Ponga tauba, sema lamphe, muhiman, yak ai me, linglak jingna chute pha tam yang e, taibu sema lamphe, tai hali ha me. Handicraft bona la ase moikhan hat pra. To apni khan bi khushi pabo koina hope kuri ase. Tia deaconess khan, takhan pra arrange kuri ase. Hello everyone, aji bi notun video ke sob manu ke welcome back kuri ase. Apni khan sob bi bhal thakibo koina hope kuri ase. Aru aji te bishi khushi pai ase moi. Aji tu koile moikhan ekdam khushi pala din ekta ase. Aji tu Sunday ase. Blessing day ekta ase. Aru etu opor te moikhan te ekta program ase. Moikhan te Thanksgiving Day la program ase. Moikhan one week moikhan ena kam kuri ase Thanksgiving Day karne. Ena kurina khotom hoina aji moikhan service ase aru niju ke ki bless kuri etu Isor la osor te moikhan aji loina ahi ase. To aji moikhan la pastor la resident te moikhan ena anibo. To apni khan te sob dekhai dibo. Apni khan video ke skip nukuri na last tak sai dibi koina first apni khan te etu request kuri ase. Aru second, apni khan moi la channel te notun views kuri ase koile channel te subscribe kurina pahori dibi, video ke like, share aru comments kuri dibi. Aji tu moikhan Thanksgiving Day te moikhan ki anibo, moikhan la bosti khan, etu la moikhan la church khan ki anibo, etu apni khan te sob dekhai dibo. Moikhan te niju pra ki pare, handicraft hobi, nohole kheti ke moikhan laga ki ki dhan, sobji, sob etu tu niju ke ki ase, etu sob Isor la osor te moikhan bless kuri karne loina ahi ase Thanksgiving Day aji etu la apni khan te dekhai dibo. To ahibi, moi apni khan te sob dekhai dibo. Moikhan etu pastor la resident te moikhan ena jama kurina ase saman khan tu. To ahibi, apni khan te dekhai dibo. One by one apni khan te ki anise etu moi sob dekhai dibo. Apni khan bi sai na enjoy thakibi koina etu janai di ase. Ahibi, cho jao. Etu hoise moikhan bosti khan pra ana la ase etu. Tia deaconess khan takhan pra arrange kuri ase etu sabi. Etu hoise Naga morcha king chilli ase etu. Brinjal etu hoise. Sabi. Etu ko banana. Etu ase banana. Aru etu ase chamta. Etu sob tu handicraft la ase etu. Etu ase, etu handicraft la ase. Sob bi etu maiki khan pra ana la ase etu khan. Handicraft la. Etu mora. Yate sabi aru thal bi dina ase etu. Thal ase etu. Alag alag ase. Etu karne alag alag rakhina ase. Tai la seat tu alag alag ase etu. Aru etu ase. Etu ase. Etu red wala ase. Bisi bhag najana khan thakibo, jana khan thakibo. Etu red wala ase. Etu pani kheti la. Paddy field la ase etu. Aru ase. Most aru etu bi thal ase sob tu khabole la. Aru bosta ke bi ase. Etu ase bosta ke bi ase. Aru aru etu ase. Etu bi pillow cover ase. Etu ase. Bishi bhal na etu tu. Local manu para bona ase. Dia manu ke bishi khushi paise de etu dia karne tu. Etu. Etu ase. Aru etu sabi. Khang bukhiwo la. Ma la kotha para pak koi etu tu. Aru etu ase. Aru etu ase. Pumpkin. Sabi tate bi alag alag ase. Tribe tu etu dangor wala ase sabi. Kiman bi dangor na etu sabi. Pumpkin ase. Aru etu lau ase. Sabi. Greens khan ase etu sabi. Aru etu la naam tu najane, ma la kotha para khosu koi etu tu. Aru sabi, cucumber bi ase. Etu cucumber ase. Aru etu ase orange. Koi orange la opor te narakhibi etu tu. Bhale rakhibi ekbar. Moi video loi na dekhai dibo viewers khan logote. Etu ase. Tate bishi ase, niche te ase, etu kiba ase, orange ase. Aru koi yate bi ekta ase, etu bi handicraft ase. To etu ase, biscuit banabole ase. Aru etu ase squash. Squash bi bishi ekdam fresh dikhi, eman bhal na etu squash ase. Aru etu ase yam, kochu. Kochu bi alag alag ase, to aru etu yam arrange kuri ase deaconess khan para. To price tu piche te kiba kuribo, taikhan para, church board khan para. Etu ginger, oh, etu ginger ase. Ginger. To bishi saman tu ani na ase. To video ko bhal lagise koile like kuri dibi aru comments kuri dibi. Aru manu khan, apni khan ekla nohoi na, manu khan logot te bi share kuri dibi. Etu ase, sabi kol, banana paka bi, paki ja la bi ani na ase, sabi. Aru, aibe, etu ase, thal yate bi bishi jama kuri na ase. Etu ase ta. Etu local thal ase. Jaga nathaka karne poster te bi rakhi na ase. Aru, aibe etu ase, khang. Etu ase, sob handicraft ase. Etu ase. Etu ase, sabi. Sob tu etu handicraft bona la ase, man hat pra. To apni khan bi khushi pabo koina hope kuri ase. Bishi manu para ena dina ase, niju ki pare, niju para Isu para dia etu talent para bona la saman tu koile ena ani na ase. Aru Isu para niju ke ki bless kuri etu sob tu loi na ahi na ase. To etu ase, manu bishi jama kuri na ase man etia. After church man etu sell kuribo. Etia tu tate ena ekbar rakhibo. To church chuti hua piche te, church service piche te man etu sell kuribole ase. Bishi jama kurina ase de, sabi. Etu ase lai pata, lai pata khan ase. Mane sunlight te rakhibo koile etu phat kiba hoi jabo na, etu karne olop lukai na rakha para moi etia dikhibo pari ase. Etu ase lai pata ase etu. Bishi saman ani na ase sabi. Church board tate buhi na ase, tahan likhi ase. House kiman din etu la tahan para count kuri na record kuri ase. Secretary khan para etu ase church board. Pating yoma, angba ma woya chimbo public nipha, sekona dan, tauba ni chingna sa, Kawang na minyong phalak, Kawang toma ta hangi phayenge, sima ma mem ida phabu tu hinan, adu sao, Kawang min ma, sa, tama hane, tama chuan paye, ya aiba, to toma ta Kawang minyong ngau ja ila. Iya lo, minyong phabu. Katok a saye. Kawang ba da mongmai engwan pu phai. Iya lo da. Katok a saye. Kawang ba da mongmai engwan pu phai. Iya lo da. Eda mekti siwa minyong hem lok da. Eda mekti siwa pu phai. Iya lo pu ha da. Kawang da idau, nanga lengbo doi shaulana hang sen yasa lakpa. Toman hei, wangdang Kawang a tauba, sima lamhe, muhiman, yak ai me, lenglak chingna chute pha tam yang e, taibu sima lamhe, tai hali ha me, wang hang ngoi tam e, teni, tauba minute second tang ngoi sa, wang hang ngoi tam ba Kawang minyong bu pha ha. Sa toman hei, ya apai bu tu henan, bu helai, tu ni nan ha, khong kambu toman hei, lai che ye, toman hei, ya atai ebe, to yok he bak ya khaning. Wangdang mango bu yin ba Kawang. Saya, nang ayi seng bu chan ho ye nang. Khongkambu nang mui heman. Nang a pha bung, tuan yu nan ha. Ai a ok lak ching na se chu dai wang ngui a pha tam. Tai bu tai ha li ha tang ma. Wang yak wang ai, mui heman na lek ka pek tang ngui se. Ka ta nyu ha ayin tang ngui se. Wang nang ka wang. Tau ba. Tu he nan khong kam. Sa to ma ma tai ya we ya ai be. Tau ba tu he nan ching ne. Ka ta nyu ha to man ayin ching ne. Ni ya hi bak mui heman bu ching ne. Min yong bu pha yang e. To man yak chai pha e. Ling lei pong pai ye. To man ya atai e be. Kawang nang yak tai. Tau ba tu nyu nan ha pelek pelek. Lam phe li khong kam chao tam yang e. Jesu min yop wai. Upa tola na shai nang mong yang. Amen. Etu ase. Ai, etu ase. Mas etu ase. So, etia sob khulole time ba nai. Tu etu ase. Sob mas etu ase. Apni khan dikhai di ase. Aji morning dikha nai. Etu ase, sob tu mas ase etu. Etia nichu khan he lui dia ase etu sabi. Etu khan bi ase sob mota khan para ana la ase. Etu ase. Chowa bi etu ase. Aro jira ete tahan nichu khan he lui dia la ase. Sabi sob manu bi nichu para etu lobo, etu lobo koina busy hoi ase, saman lobo karne etu ase. Sai lobi etu ase. Sabi manu kiman jama kurina ase. Nichu para ki bhal pai etu saman loi ase. Wholesale te di ase, etu karne chuchi ase. Ki lobole? Etu. Nyasong, nyasong, nyasong. Achu huing sha la pong na. 300 na achu ko. Ni lobole? Loi loi. Saman bishi bhag toh khotom hoise etia. Toh olop bachi na ase. Loi ase, khotom hobole ase. Aro yate la than sob loi jaise. Yate pumpkin bachi na ase. Pumpkin kunba lobole mon jai koile Mon town la khan lobo koile toh kobi. Pumpkin bachi na ase. Etu ase. Ekdam sosta te bikai ase etu pumpkin. 10 rupees. Aru dangor wala toh 20 rupees te ase. Etu bachi na ase. Pumpkin ni bachi na ase. Toh apni khan lobo koile comments kuri dibi. Aru nohoile Instagram te text kuribi. Etu ase, khotom hoise thal bi. Yate saman bishi thaka toh khotom hoise etia. Ekta duitai bachi na ase. Toh kiman jon manu para sai ase, bishi khushi paise. Toh thank you so much for watching. See you in next video. Bye.